Ti Masakbayan. Ita papagayam. Isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas, anapauluan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anak, awan ti Senyor hay dito'y away. Isu akapilitan amapan ka ijay ile. Agabangak nga roda iti pagyanak tatang. Adayo mo no ginawi dak. Kinagrigat tilugan dito Hanyapay ngay, no di kasta. Sayang mo ti kinasaririt mo, no di ka agadal. Nulakat malpas mo ti Senyor hay. Mabalin mo ti agbirok iti trabaho. Uwan tatang. Agbiro kaktong iti trabaho. Katinton makaurnong ka. Mabalin mo manan ti agtuloy iti kolehiyo. Narigat ti awan adal na, barok. Kita tibiyag tayo dito'y away. Nagrigat. Uwan tatang. Ikagumaak ti agadal. Ag-senior high kan, barok. Lalaing ti agadal, tapno makatorpos ka man. Apay lang nga masapol nga agadalak, lola. At damat ipaw-paw it damamakan papa. Manipod abroad apagbiag tayo. Kayat mo ka di ang makaadal to amin akapatahadam. Idinto ta si kakat saan. Nagrigat mat ngamin ti agadal, lola. Sanak mat ngamin analaing. Saan ahusto da ita akapanunutam, iho. Napatag ti adal. Ado ti marigrigat nga ikarigatan da ti agadal. Tapno lumong awlaang ti biyagda. Wana tamarigrigat da, lola. Ngamda tayo. Ado mat ti kwartang ipaw-paw it damamakan papa kada tayo. Adapay pensyon nyo. Adapay pensyon ni lolo. Kas bitirano iti gubat. Ngam di tayo amo no agnanayon da ita trabaho da. Kasanunawan ton. Basta agadal ka, tapno pawitan da ka. Laglagi pom da ita, iho. Nagpanligi tayo iti pagnatayo. Nala tayo ti kwarta dagiti pasaheros iti bus. Taibingay mi nga rudan bus. Kasapulan nga damat itad mi iti pamilya mi. Narigatan, naawan maitad mi. Agtutur ka. Uminom tayo pa iti arag. Kakaisuna nagbaligi tayo. Nanaman tayo timnas, ti baligi tayo. Pagsayatan namot da ito ang trabaho tayo. Nalakal lang ti makasapol iti kwarta. Basta natangken ti duri, makaliksab iti libre. Pudnot ako nam, si kalakyan. Bus, di nakmat awagan iti lakyan Saan ka di amay mayat no lalaki kunayulatan? May mayat adanggan. Lalaki, kampay iti. Ang mga nuinton madanon ti tiyempo. Ket, makita ka masikog ka, ha? Pulos, asaan to ang mapasamak dayta, boss? Aginggat mauding angas ko. Lalaki ak tulata. Dahito timbagada classroom Ay, nakarikap met. Urayat nga damang ilokat. Ada umay ababay dito ko. Ada igim na tulbag. Ay, iso siguro ti mangilokat. Hello? Kabarbaro ka kadidi ti pagadalan? Wen. Ijay ngamin away tinagadalak iti junior high. Kunakon kat at transferi ka. Dito yakmat nga agad-adal. Excuse me ha, tatulbagak lang ti room. Iyag mo ti tulbag. Siya kung ti mangilokat. Miss. Dinakawagan iti miss. Adela kunamlatan. Grade 11 ka kadimat? Wen. Awan ngamin senior high ija away. Iso ngayon mayak dito ili. Jomar, amom ka diti sungbat dagiti quiz tayo. Nabiita pa dito Nga madlaw ko analaing ka. Di ka tumanagari. Makita na ka ti teacher. Amang noalaan na ti papil ta. Saan mo aling dan ti papil mo sa karaktian sar mo. Ngaminton reses, siyak ti makaamukan ka. Ala, kasano ngayon na makita na ka ti maestro tayo? Agsangklasak. Tapasikig ti panagkitak iti papel mo. Di na madlaw day ta.
pasikig. Amang ano masakitan ti matam. Saan mo naparikot dayta? Tinasken, makasakarak. Kurikmet amin nga answer mo itay. Inggagarak asan na kinupyamin, tapno saan na madlaw ang nagsakarak. Sigud ka ding agsaksakar ka iti katugaw mo? Dayta tipod no. Nakapoyak namin iti pagadalan. Masalutak nga gadal. Adda gaya mi di abro dagiti dadakkel ma. Nabayagdan nga dayjay. Nilolak a pensyonada ti kadkadwak iti balay. Manalon mo't dagiti dadakkel ko. Marigrigat kami. Iswa, kaya't ko ti makadal. Tapno makalungaw kami iti rigat. Kasta ka di? No kayat mo, agtinulong ta. Tulungan ka kadagiti usaram iti pagadalan. Kas kuma iti papel kanda dumapay. Ngem tulungan nakmet kadagiti san ko nga mo. Mabalin? Sige. Ayos! Nakasarak iti gayam ko iti pagadalan. Ikarim nga gayam ta, aging ga iti mauding anges ta. Anya? Nalakos mo't dayta mauding anges. At ayo ang mapasamak dayta gayam. Kumusta ti panagadal mo ijay ilay, anak ko? Saan ka kadi amarigatan? Sana nang. Ken adda anak iti gayam. Ngem adamot may sa agayam ko, analaing nga agsakar. Ngem kanayon mo't nga agilibre. Mangtad pa iti papel kan ballpen no awan papel ko. Ay, kasta ay mayat ano saan anaimot? Uwin anana ngem nagsadot mo't nga agadal. Mangnam na malangin kadagiti masakar na. Ha? Ay kasanod no awan pagsakaran na. Ay ad-adda asaan ang makaadal. No kasta nga danamdamaan na. Diyak mo't mapagkudkudan ananang. Masyanak mo't. Ay, jak ammo ti ibagak. No nasaya at dayta. Wano saan? Uri siyak nga ron nanang. No maawan anak iti usarain. Si dadaan mo't amang tod. Amok, nagkopya ka ni Jomar. Nangato nga mi tinaalam iti quiz tayo. Di mo matpigsan, Adela. Mangag na ka ni sir. Ang mga nun nababanto man ti itad na agradok. No saan naklamasyan kan ka? Ipulong kayo ka ni sir. Uy, saan mo ta? Kaasimot ni Jomar, no ipulong na kami. No saan laan nasingpot ni Jomar? Talaga nga'y bagak ka ni sir. Apay, siya nga eh. Saan na ka di anak singpet? Kwa? Di kan samot nga min agri-review. Iso akanayon nababa ti maalam no ada eksamen. Uray ag-review ak. Nababalat ta ti maalak. Basta, saan ka nagtagtagari? Di kagdanag. Ilibre ka inton reses. Agyamanak no kasta. Angam, may mayat no igaed mo ti agadal. Tapno saan kan nga agsaksakar wenno agkopya. Payajak pa'y makita nga ag-review ka, iho. Day tamot lang cellphone ng aramidem. Adda para review para kanyak, Lola. Anya, mabalin ayamot ti kasta. Ala, ingka ag-review. Kayat mo ka di ti agulit manen indon umay atawan. Ipasiguradok, Lola. Makapasaak. Sanak nga agulit, wenno agripit. Nangaton to ti gradok, Lola. Kasano kumaan nga tungay, katjak pa'y makita nga ag-review ka. Bayam ta review, Lola. Narigat ti ag-review. Parparigatak lang ti bagbagik. Narigrigat no agulit ka, iho. Lumakay kanton iti pagadalan. Danag yun na ya, Lola. Sanak nga rod nga agripit ko nakmet. Ipanamnamak kada kayo dayta. Ibagam katagiti kakadwa tayo. Tayin tayo manan ni Jepatad. Intayo man na nagsapol iti pagsayaatan. Papanantayo ka di, boss. Saan ka di nga kaibagbagag? Amapan tayo iti patad? Di kaya't ko asawan, no anya ti puntirya tayo. Bas ka di, wano balay, ti ulyan tayo. Noan niya ti masalaw tayo. Ison. Boss, may mayat sa numapan tayo iti may saan night hotspot.
adu ti babak ng amapan iyay. Mawatak ti kayat masawan, lakyan. Ni Busmad, lakyan manan. Awagan dak kadilatan iti tson. Madlaw ko at talaga saan ka anapas na nga agadal, iho. Pagkunan nyo matlola, nangatomat ti malalak agrado ka. Kasla jak mamati. Jak pa'y makita nga ukradom ti kwaderno ken librom. Ada ka di rumbang ama amwak, barok. Kaya't ko lang ipakamo lola, alim maingan to'y apo ko yo. Naragsakak, tawang parikot ko. Masapul nga isaga na am ti masakbayam. Katno kasano nga aramidem dayta. Addakan ka nga agpanunot. Lola, nakasaganan ti amin. Nalipatan nyo ka din, amabayadan ti amin na banag? Ngam saan amabayadan ti kinasirib, iho. Mabalin lola, uray kita nyo. Mayat to ti masakbayak, awan dwa-dwa. Agsipot kayo. Nota makita yo ang medyo nakainom. Asit ganyo kat amo yung ti aramidan nyo. Numadukot yon, ipasayo atagos iti katuwa tayo. Ariglado, boss. Ado ti makitak ang medyo na bartak. Kampay idi, o masidagak nagdamag. Kabayatan akasasaw, at damapan itilikodan na. Kat amo yung taramidan nyo. Kampay idi, lumabas ti maysang. Ala, kasta ti aramidan nyo. Alaan nyo ti atensyon da, tapno di da makadlaw. Saan kayo ngagpadlaw? Ngagamo tayo. Tapno nalaklaka ama alilaw. Dagiti tattao dito. Sige, boss. Dayjayan ti maysa anabartak. Asit gak. Dumparak. Intun matuang kami adwa. Umasidag ti daduma tatulungan da kami. Ika nga rodan. Mapanmat tidwa iti asidag. Ngemsan kayo nga gigiddan. Sika, buyong. Agpamarang ka nga empleyado ditoy. Tapno sika ti umuna kampay idi amang tulong kada kami. Kitag man ti laking ti salpagalakin. Dayjay, asit kan nanti pagpagana na bartag. Natumbadan. Ay, sorry. Tiyak ang gagara. Ay, tulungan na kami. Nagsakit nga ni Tisaka. Imasidag metten, dagiti ito akakatuami. Napaprusan ti may sakaduami ti patong tinapatugawan na bartag. Dayjay, inalan ang tipitaka na. Kat inyawat na ni ti may sakadwa. Mayatabuya. At taman ang diskarte. Nalay nga talaga da ito ay alakyan. Mayat istilom, John. Agsipod ta sika tinakapanunot iti pagsayatan. Ikang ka iti bonus. Agyaman akbus. Oh, saan ka di amay mayat? No mangala tayo manan iti kadwa tayo. Tapno ad-ado ti maliksab tayo. Sige. Noon ta makita tayo ang maikari ako mapangitig grupo. Nga maganda tayo. Tama nga makala tayo iti ulag. Ariglado, boss. Kilatisan tayo pa yung una. Ngam namadlaw tayo nga ulag. Ha? Pagtangada ko na iti barsa nga. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Papagayam, di uliwayan na denggen tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimot direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon.
Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napingat nga agadal ni Jomar, nga anak da Fausto ken Laura. Iti sabali abangir, sadutmet nga agadal ni Ramon, nga apo ko ti pensyonada ani Victoria. Gapo tawan senior high iti lugar da Jomar, nagpailing nga rod da itoy. Tapno ijaynan nga ituloy ti panagadal na. Kabayatan na, agsangsangit ni Nana Victoria, gapo iti nadamag na. Ita papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas ana paulwan. Maudi nga anges, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mayat ti istilom, John. Agsipod ta sika ti nakapanunot iti pagsayatan, ikang ka iti bonus. Agyaman akbus. Oh, saan ka di amay mayat? No mga ala tayo manan iti kadwa tayo. Tapno ad-ado ti maliksab tayo. Sige. Noon ta makita tayo ang maikari ako mapang iti grupo. Nga maganda tayo. Tama nga makala tayo iti ulag. Ariglado, boss. Kilatisan tayo pa yung umuna. Ngam namadlaw tayo nga ulag. Ha? Pagtangada ko na iti barsa nga. Apay ka di ngagsangsangit kayo, Lola. Saan pa'y matkit di akong pirmado, iho? Aguray ta pa iti sumarunong update na. Saan kayo amawatan, Lola? Anya ka diti parikot. Aday mawag asigod agayem da mamam. Ada kanuda ka sana pasamak ka na kuha da iti abroad. Anya? Anya ka no tinapasamak, Lola? Na-aksidente na kano. Iso masapul nga urayon tati sumarunong nga update. Anya? Kasano daytan, Lola? Kumusta dan? Anda na kano iti ospital. Ngam nakaro kano ti kasasaad na nga agpadpada. Apay nga nga awan ni Ramon. Nakitam ka di? Saan pa'y mat? Ang mga numala daw lang ang sumangpat. Ang mumat da dya akadalan ta. Always happy, go lucky. Kaadalam ka di manipod grade 1 kayo? Idi grade 1 na, dakkelan. Ngam gaputa nagulit-ulit, naabutak. Iso ang nagkaadalan kamin. Kasta ka di? Di nagsaksakarmot kan kay di. Kanayon idi ubing kami pa'y. No saan ko apasakaran, layatan na kitidanog. Mabutengak ngat iso pakopya aklatan. Kanayon na kamot nga ilibre iti recess? Wen iso akanayon kumot apakopyaan. Kasano noon pagsakaran na ngay? Di nakakaasin tama zero. Bakat, adda ka no dagiti bandido, nagdaw-dawat ka dagiti apet. Ken dagitay agal-ala iti dingwon. Wen, adda pa'y kano kadwada at umboy. Ay, alaan dalatan ti kayat da nga alaan. Naimbag no saan da nga agdangran. Nulakat, tas itatalugod ka kano amang ted. Di da ka ananwan. Angam no natangkan kano ti ulom. Ay, amangan nudang randa ka. Ti ko na siguro dagita at tao. Kat agnanayon ti kasta amade nga aramid da. Ay, anyan tula engen ti agbalin a masakbayan dagiti kakasta a parswa. Ay, mananggon daw ay da. Ay, nuapay mat, anagalis dagita iti pan nakabagi ti lintag. Dumteng to ti aldaw dagita a managdakdakes. Kukwada ita.
Ngam ko kwamot idatilintag inton dumteng tigundaway. Ti cellphone nyo, Lola. Amang ano awag ti gayam nyo di abroad. Sige ta sumbatak. Hello. Uwan, anya ka din ti madamag. Anya? Sige. Agyamanag. Bye. Awan ka no ti kasat na gitinadangkal mo, iho. Anya? Kasanutan, Lola. Apay nga naggidanda ng panaw ka data, Lola. Day tangarud ka. Unay mo't lang arudan ti kaskasat na. Hindi pa'y ngamin nga ibagbagak nga agawin dan. Ngam kinay kayat nakit din tinag-TNT ijay. Anya? TNT da ka di pa'y aging gayeta, Lola. Uwan iho. Saan damat ngamin ngay nasikaso nagitirumba nga asikasun na. Ita, na ito'y tirigat na. Ta TNT na pa ilang aging gaita. Jomar, Huh? nadamag mo ka din tinapasamak kadagiti dadakkel ni Ramon? Apay ka di? Kasangsangpet ko ngamin anag gapo iji away. Masigurado. Masadutan ni Ramon nga agadal. Tanatay ka nun dagiti dadakkel na. Ha? Ti ama na, wano ti ina na tinatay. Naaksidente da nga agpadpada. Ha? Naipanda ka no iti ospital. Ngam, awan latta ka no. Ay sus, kaasimat ti gayam ta. Kaano nga tangay ama isang pati bangkay ta? Day tati saan tayo nga amo? Tati enti da ka no gayam ijay. Una yan. Kinay kayat da tinag-TNT. Ngam tindalan da iti legal. Tapno awan ko mati problema. Jakman amo. Kastamat timbagan ni Ramon, idi nagsabat kami ija tiyandaan. Ay, nalpasan ti klase ta. Inta iji balay da Ramon. Amom ka di no sa dino ti balay da? Wen, amok. Ita ka din ti ipapanta? Wan ko ma. Inta mat andi ngayon na. Manungal daw naglangan. Amang ano sumadutan nga umay agadal. Tawanan dagiti dadakkel na. No kasta ti kunam. Di mapanta. Amang ano mapilpilitan kamat ako muyog kanyak. Saan? Ang awagak pa'y ni nanang. Ta ibagak ang maladawak nga agawid ita. Ibagak akadwa ka. Sige, tamang ano agdanagdang agpaiso. Amang ano atapon lakid di mapukpukaw ka. Uwano nakitaray ka. Ha? Asino kumamot ti pakitarayak ngay? Naimbag tayo may kayo agagayim ko. Nasakit na ito yung napasama. Pakirodom ti pakinaka mo gayam. Adda kami lang agagayam mo. Ken, umay ka kumamot la agadal. At naawanan ti ganas ko nga agadal. Nalidayak una ita. Gayam. Talaga akas ta ti mariknam ita. Normal laang dayta. Ngam inton agbaligi kanto iti biyag. Saan to nakasta ti mariknam? Kasano ko mga agbaligiak. Katawan matandag iti dadakal ko. Ika gumama gayam. Napimpintas si masakbayam. Naigaid mo ti agadal. Jack paya mo ti aramida kita. Mariribukan ako na eh. May mayat sa numapan kalat ta agadal gayam. Tapno saan asayang ti aldaw nga aglabas. Naimbagman, tay mayo binisita ti apo, balasang ko. Maasi kami ngamin kankwana, nana. Nasingad agayam min ni Ramon. Kat, makipagladingit kami iti napasamak. Agyaman kami balasang ko. Dakalakit di ti epekto na daytoy ka ni Ramon. Lakit di nana. Sapay agmay-may sa nga anak. Awan pa'y kabsat na. Huwan nga rod.
Kasanuntong atalaangan ti apok, no awanak tumutan. Saan kayo ko mga agsawi ti kasta, nana? Adayo pa'y ang mapasamak dayta. Nga masapul nga akseptaran tayon, dagiti pasaba kakastabasang. Kaya tayo umanwano saan, mapasamak dagiti banag, adi tay pulos namnamaan. Husto kayo, nana. Bilibak iti kinawada ti kapanunutan nyo. Manmano ti kasta. Ay, kaasimot ti gayam kan kaadalan ni Jomar. Nagkidan apimusay dagiti dadakkel na. Ay, awan nga rod. Nagkasang agpaisaw. At dada iti sabali a pagilian tapno mangged. Angom, kasjay mo't ten tinapagtangda. Ay, kita man latibyagan niya. Adda nagasat, adda mo't agmalaas. Masapaw nga ikagumaan ti kaadalan ni Jomar ti agadal. Tapno may saganaan na, tinasayaat ang masakbayan na. Ngam naibagamot ni Jomar, anasadot ka no nga agadal. Ay, masapol nga igaad na ti agadal. Nang runa, tanatayan dagiti namnamaan na amang biyag kenkwana. Sapay awan kano ti ammo na nga aramidan at trabaho. Tanarwam itinanam ay apanagbiag. Ado akal ding tinsangpet dagiti kakadwa. Imbag lang abasto, boss. Uray ka na yun tayo ngagparti. Mabalin lata. Nga mawan matapulos ti Ricardo dito'y hideout tayo. Sana parikot day ta, boss. Ado ti mula ti tao ijay patad. Adda nagmula iti sibuyas. Adda nagmula iti bawang kenlaya kas kada paminta. Ijay laangan ti mapanpagalaan. Naglaka a solusyon. Adda kadimot nagmula iti bitsin? Ha? Maimula ka di matibitsin, boss. Kangkangag ko day ta sa lutsuda. Mabaling gaya mga imula tibitsin. Ang mga nupati asin, kat mabalin nga imula. Ing kayo nga roden mangala iti Ricardo. Tapno agparte tayon iti kalding. Boyong, ingkayon, mangparot kayo lata. Ha? Bingay tayo kadagiti nagmula. Ay, lakay. Nagbiit nga aglabas ti panawin. Ay, dandanin agturpos iti senior high ti anak ta. Uwan nga rod bakat. No padpadaanam, kasla nagbayag. Angam no di mo padpadaanan, kasla pagbiit. Addan sa kanu maawat na apam madayaw. Ay, nasaririt ngamin ti anak ta. Iso maragsakannak. Si kalaang ayat maragsakan bakat. Uray siyak mata. Ang makapagkuleyo nga tati anak ta. No isulakit di ti makaala iti kangatuan apam madayaw. Libre ka no ti tuition na iti college. Ay, sapay ko mga rod ta iso ti kangatuan. Awan ngamin kwarta abus-busen ta no agadal iti kuleyo. Into nagturpos tayo. Agtuloy kayo kaditi kolehiyo, gayam? No, mapagasatan ng valedictor yan. Agtuloy ag gayam. Sika ngay. Amumot anak apo iti utak ko. No adal ti pagsasaritaan. Oray kasano kinakapsot ti may sa atao. No igaad na ti agadal. Agbaligil ta, Ramon. Gagat lang kan anos ti kasapulan. Kasano? Kat sa anak mo't nagagat. Kan awanan anos ko. Anya nga ro ti aramidam, no di kan agadal. Makamo ditan, no anya ti pangisadsadan kanyak ni gasat. Saan nakasta gayam? Masapol adda tayo lang ti mangbirok iti masakbayan tayo. Dandani ka nagturpos iti senior high, iho.
Anya ka di akurso ti alaam. Jak pa mo, Lola. Awan pa'y napilik a kurso. Rumbang ko mga adan. Tadandani kakat nga rod agturpusan. Anya ayat ti kalaka na kurso, Lola. Amangan no narigat. Kat saanak tumat lang ang makaturpos. Saan ka ngamin nga agpanunot iti negatibo? Padasam pa'y sakbay asumuko ka. Di ka pa'y lanang rugrugi. Ibagamon anarigat. Kasanon ngay, nawan ton pagsakarak. Makasungbatak pa nga tayo iti exam. Agpanunot ka na imbagi ho. Si kamot laeng ti marigatan no awan adal mo. Nang runa no awanak ton. Ha? Di kaya agsawi ti kasta, Lola. Diyak amo ti aramidak no awan kayon ton. Ngam awan ti tao abu mato di ti rabaw ti daga. Uray saan mo akayat. Dumteng to ti panawan nga agmaymaysa ka. Iso nga iyunay-unay ko. Nga isaganam ti masakbayam. Masigurado kasi ka ti valedictorian inton agturpos tayo, Jomar. Ay, sigurado nga scholar kanto. Sapay ko ma. Day talang aminin ti remedyo. Tap na makapagtuloy ak. Awan mo't kwarta dagiti dadakkel ko. Awan dua asika. Tasika ti kalaingan iti klase tayo. Nadamag ko ti paborito da nga estudyante ti valedictorian. Taado ka no tinaitulong ti pamilya na iti pagadalan. Ha? Unfair mat no kasta. Saan ka di? Awan mabalin ko no kastaman ti mapasamak. Adumot tin ti pasama ka kasta. Gaputada na itulong ti maysa nga estudyante. Ison ti pagbalinin da a valedictorian. Awan ka di ti maaramidan tayo nga estudyante. May papan iti dayta abana. Kinasarita ni ma'am. Ni Loida akaadalan ta. Agpayson sakit ti atap mo. Aniloy dati valedictorian. Saan kat asika? At daigam na akas la valedictory address. Kinasarita dakmet itay. Nakunada pa'y surprise to ka na. Ket agisagana kami iti valedictory wenno salutatory address. Apay nga minakas jay. Di da ibaga. No asino at talaga kada kayo ti valedictorian wenno salutatorian. Basta imbagada mo ta mangisaganak iti speech ko. Apay nga akas jay. Pinagsagana damit ni Loida. Denggan tatiyawag na. No sikat ti maawagan, kaawatan asikat ti salutatorian. Kat ni Loida ti valedictorian. Sapay lako ma. Tas sikat ti valedictorian. Gayam. Our salutatorian At daytan. Asino nga ta ti makagunod iti kangatwan a pamadayaw. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Maudi nga anges. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas. Kalpasan ti klase da Jomar kan Adela. Kat napanda ije balay da Jomar tapno sarong karanda. Gaputa manong aldawan asaan asimsimrek ti kaadalan da. Impakaamo nga rod ni Ramon kadagiti gagayem na. Tinapasama kadagiti naganak na. Naglabas pa iti aldaw. Nadanon ti graduation da. Itapapagayam. Denggan tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan.
maudi nga anges. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sige, denggan ta tiyawag da. No sikat ti maawagan, kaawatan asikat ti salutatorian. Kat ni Loida ti valedictorian. Sapay kumata si Kati valedictorian, gayam. Our salutatorian is Loida Santos. Jomar, kaawatan asikat ti valedictorian. Kung naklagit din wag paiso ti damag, ani Loida ti valedictorian. Ay na, kablaawan da ka. Agyaman ak unay. Agyaman ak Diyos ko. Makapagtuloy ak matlangan iti kolehiyo ang libre ti panagadal ko. Kablaawan ka, anak ko. Pinagtalinaad mo ti kinasaririt mo. Dayta ti gungguna ti nasingpet, ken nagagat nga agadal. Ay na. Ipanakkel da ka nga anak, Jomar. Ay uray kasano ti kinarigat tayo. Maituloy mo matlaang ti panagadal mo. Ikari kada kayo nanang, tatang. Magunod ko ti baligi. Awan ti imposible. No nagagat, kan nasaet ti may sa atao. Ada na sa o kanyak ti principal, nanang, tatang. Agsarita kami kano kalpasan ti graduation. Inton mapan ko alaan dagiti daduma pa akasapulan. Inton agenrolak iti kolehiyo. Aha, taapay kanaw. Mamuak to ano anya ti bagada. Kasla importante met. Ay, amin kayo kade, wenno si kalaang. Siyak lang mo tinang ibagan na, nanang. Ay na, imbag ta nagrarana tayo ang mga laiti card, kan diploma tayo. Sa dinong iti pagadalam inton umay pa nagsaserrek. Kunada nanang, ijayak ka no kabisera nga agadal. Kina maestra ti kayat ko apagbalinan iti masakbayan. Siyak. Jack amo no agtuloy akpay wenno saanan. Nang runa, no agsisina tayo iti pagadalan. Sa dino ti paginrolam, Jomar? Agsarita kami pa'y kano ka ni principal. Addan sa ibagana kanya. Amangan no tulungan na ka. Kaslang amin adda kayat na nga ibagakan ka. Mapangkangarod iji ayan ni principal Taibagam tumot kada kami, no anyat ibaganakan ka. Sige nga rod. Tanakitak ni principal itay asimbrek iti opisina na. Good morning, sir. Ada ka di ibagayo kanya, sir? Agtugaw ka at napatag ti pagsaritaan ta. Masapula ka saritam dagiti dadakkel mo, may papaniti ibagakan ka. Agyaman nak, sir. Adda nakisao kanyak. Ano kayat mo kano ti sumrek iti seminary? Ijay kan ngagyan, ket agbalin ka apadi iti masakbayan. Kayat mo kadi? Padi, sir? Wen barok. Manmano ti agpadpadi ita. Anya ti makunam? Jack pa mo ti isongbat ko, sir. Ti Diyos ti kang runa na pagserbiyam iti dahitoy nga aramidem. Isong agpanunot ka, kadag sublikan to kanyak, no addan desisyon mo. Kitaam ni Jomar ang nakatugaw iti sirok ti Akasya. Apay akas lang mariribukan. Anya nga ta ti imbaga ni principal ken kuana? Apay nga ta akas jay. Adda nga ta parikot. Asit ganda. Tagdamag ta. Kitaan ta. No umay dito'y sigod a pagsisinarakan tayo. No saan nga umay? Di umasidagtakan kwa na. Itala nga makita kakasta ti Jarna. Kasla na unag ti pampanunutin na. Wenarod. At dalakit di pa kariribukan na. Maamuan ta dayta. Inton agsasarita tayo. Anya ka di ti pa kariribukan. Anya ka di ti imbaga ni principal kan ka. Da kayo man ti damagak. Umanugot kayo kadi. No ibagada kada kayo nga agpadi, wano agmadre kayo. Anya? Padi?
Saan siguro ang maibagay deta kanyak? Anya nga ron ti maibagay kan ka, Ramon. Tulisan? Ha? Tulisan? Nalabit. Ngam no padi. Jaklamon. Sana ka mang rabrabak. Seryoso ah. Saan kami matamang rabrabak gayem? Naklat kami lang iti saludsod mo. Si ka Adela, kaya't mo ti agbalin a madre? No agbalinak a madre. Matulungak nga ta dagiti dadakkel ko? Day tama ti pakararibukak. Kasanunton, amatulungak dagiti dadakkel ko. Lakay, di mo ka di madlaw a manipod si mangpet ti anak ta. Saan meten a matagtagare? Uray gayam si ka, nadlaw mo dayta. Ay, kayat ko kumati agdamag. Ang urayak laengan nga iso ti mangibaga. Kasanungay, no di mo mauray ang mangibaga. Ay ket urayak tinasayat agundaway sa akto agdamag. Ang saan nga ta? Ang maipapan iti babae ti pakariribukan na. Ay, sapay kuma. Tay baganan to no anyaman day ta amang riribok iti panunot na. Ay, kaslamadaga nak. Ang mga nudinan tumaipamay sa ti panagadal na. Di ka agdanag, bakit? Nasirib ti anak ta. Di nanto dadaelen ti masakbayan na. Nakadesisyon ka kadino, nyamot lang ang akurso ti alaem. Masapul akaduan ka mapan ag-enroll inton mangrugi ti panag-enroll iho. Saan kumapay, Lola? Narigat siguro ti agkolehyo. No na ba ilam tinagadal iti senior high, apay kumaadi mo ka ba ilan ti agkolehiyo? Kuna, tadda ni Jomar aparasuro. No anya ti isurat ko. Anya ti kunam. Day talalapayag mo ti makangkangag iti ibagbagam iho. Adapay papanak, Lola. Inton maminsan to na pagsaritaan ta ti bagbagayo. Ne, papanamon gay. Aguray ka tadapay pagsaritaan ta. Di na kun intal talag. Madlaw ko asaan nga interesado nga agadal ti apok. Anyan tulaangan ti masakbayan na. Katawan mo't amo na at trabaho. Ramon, apay analiday ka? Kan papanam ka di? Jak amo no sa dino ti turungak. Kayat ni Lola nga agadalak. Nga masadutak. Apay amasadut ka nga agadal. Nasaya at to ti masakbayam, no kasta ti aramidam. Para iti masakbayam ti ibagbagan ni Lolam. Saan apara kan kuana? Siyak ti marigatan nga agadal. Saan nga iso? Gapo, tasikamot lang tagnumar. Di ka katagyaman, tadapay ni Lolam amang iyal alikakakan ka. Nagtuok ti agmalmalom nga agyan iti uneg ti pagadalan. Ag-review iti rabi. Agaramid iti homeworks. Jakmat nga rod mauawatan. Agyaman kakit di tada kwarta ni Lolam apagadal mo. Kasanon no awan, anyan tungay tagbali na masakbayam. Ha? Ibagam kadagiti kakadwa, tamapan tayo iti patad. Anya ti sumaruno apun tiriya tayo, boss. Mayat no iti night spot. Duang amin ti mabalin nga aramida ni Jay. Anya ado, boss. Amo mo na, aglangay ka nagsipdot. Di mo ko na nalipata mo ti sigod nga aramid tayo. Saan ko nalipatan, boss? Ang damagak man lang. Agkalap tayo kadi iti kadwa tayo. Tapno na bilbilag tayo no adda operasyon. Imbag ta impalagip mo manenday ta, lakyan. Ni boss met, lakyan man ang. Sige boss. No adda makita tayo ijay ipatad apag duwa-duwaan ti panaggrup-rupa na.
Iso ti kasarita tayo, no kayat na ti kumapeng kada tayo. Boss, itay pa'y anadlaw ko ti lalaki nga umiinom. Kasladda parikod na, ang may samat ijisuli. Amang ano mabalin na kasarita, no kaya't nati kumapang kada tayo. Sige boss, asit gak intun madamdama. Ang mga no adda orayan na, paliiwag pa'y. Sigan ti makamo iti diskartem. Amok akabalam dayta. Sige boss, parang mabulilikong ko dayta ako mapangkada tayo. Kas makita kiti pa nagruprupa na. Kas la kontrabida iti pelikula. Kat, siya ka di ti bida, boss. At ayamot bida analaan, ha? Ni boss mat. Sanak mat analada. Nagtarak tubay. Mabaling ka di, ti makitugaw iti abay mo. Pag may sakan sa. Ha? Awan nga rod. Awan kaduak. Awan ka di mat kaduam? Anta ka duwag. Nang nadlaw ko ngamin analiday ka. Nakakaasit itsuram. Man nakigayim kami kadagiti kakadwak. Naasi kami, kunak kuma. Kasta ka di. No maikariak lakit di agayim yun. Apay, awan ka di tigagayim mo dito. Dayta nga ron tinasakit. Tagadalton iti kolehiyo dagiti gagayim ko. Masadutak nga agadal. Dayta man tigayat ko kan ka. Da kami, awan adal mi, ngam naragsak kami nga bibiyang. No kayat mo dagragsak, makikadwa ka kada kami. Ha? Anya ka di aramidan niyo? Awan mat, intayo laeng agdawat kadagiti aglaplapusanan iti pagbiag. Tapno oray saan tayo agbanog, agbiag tayo anaragsak. Papanam ka di iho. Apay naging impake ka. Ingka ka di again roll. Aginrol, ngam iti sabalya pagsayatan, Lola. Saan kat nga di pagadalan? Sa dino ko mati papanam. Ang mga nutila sursurutam. Gagayim ko ti sumurutak, Lola. Naragsak ka no ijay. Ken awan ka no ti rigat. Adda ay amot kasta. Saan ka pumanaw? Ituloy mo ti agadal. Agbiag ti tao, nga uray awan adal na, Lola. Basta, saan ka pumanaw iho? Baybay anak ka ding agmaymay sa ditoy. Umay kayon to bisitain, Lola. O sige, inakon. Ha? Saan apok? Agsubli ka kuma ditoy. Ay, awan lata. Di na kun intal talag. Papanan na ngatan. Anak ko, mabalin ka di amaamuan no anya ti pakariribukam. Maipapan ka di iti babae. Ala, apay ko mapakariribukak ti babae nanang. Ay, wen tasaan kamot ngamin amatagtagari, anak ko. Kuha na pampanunutat. Nuawatag ti insingasing ti principal mi. Ha? Anya dayta nga insingasing na. Kasarita kayo ka ni tatang. Noon niya mati makunayo. Ala, orayon tangarod ni tatang mo. Ay, napan ngamin di ta kaaro, bakit? Masigurado asaan aparikot dayta nga ibagam. Diyak mo nga rin nanang. Naparikot para kada kayo hunusahan. Sige, inaklangan ayaban ni tatang mo. Amangan ngamin no agbayag ijay. Naimpagtasimangpat kayong tatang. Nanang. Magagaranak. Nuan niya ti kayat mo nga ibaga. Kaya't yung kadi nga adag pa di nga anak yo, tatang. Nanang. Ha? Pade. Ne, apay anadamag mo dayta. Adda ka di arapaap mo nga agbalin apaday. Anya nga ta ti desisyon ni Jomar. Papagayam,
Di uliwayan adenggen tituloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Maudi nga anges. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas. Nagturpos da Jomar, Ramon ken Adela. Ket ni Jomar tinakagunod iti kangatuan a pamadayaw. Isuan naragsak dagiti dadakkel ken gagayem na. Kinasarita ti prinsipal ni Jomar, no kayat na asumrek iti seminary. Ket dita, mariribukan ni Jomar. Iti sabali a bangir, nagkita da Ramon ken Chona. Iti maysa a beer house. Ket kimapang ni Ramon kadagiti bandido, tamasadot daytoy nga agadal. Kabayatan na, naibagamat ni Jomar kadagiti dadakkel na, ti insingasing ti prinsipal ken kuana. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Maudi nga anges. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Magagaranak amangam mo, noan niya ti kayat mo nga ibaga, anak ko. Sapay la ko maa. Tadi kay maklaat iti ibagak nanang. Tatang. Apay ko maamaklaat kami. Saan mat siguro adakas dayta nga ibagam? Kayat yu kadi nga dagpadi nga anak yu. Tatang. Nanang. Pade. Apay anadamag mo dayta. Adda ka di arapaap mo nga agbalin apade? Pinampanunot ko dayta, kabayatan ti bakasyon ko. Kayat yu kadi tatang? Apay, adda kami ti damagam. Adda ken kadayta. Ni Apo Diyos ti pagserbyam. Isuasan adda kami ti mangedeng. Damdamagan kayo. Noon niya ti kapanunutan nyo, tatang. Nanang. Anak ko, ti panagserbi iti Diyos, adda iti masaknan dayta. Ket no kasta ti kayat mo apagbalinan iti masakbayan, adda ken kadayta. Ngam no sumragak iti seminary. Mabayag adite agkikita. Hello, Jomar. Nakaawag ka mat? Kumusta kan? Nakadesisyon akon. Sumragak iti seminary. Ammo ka din ni Ramon dayta? Saan pa'y? Sana makontak ti cellphone na. Pakibagam tulatan, no, kita kayo. Sige. Nabayag basitan ajak nakit-kit na. Bayam, tano kita kami. Idanon ko dayta. Naka-enroll kan? Wan. Sayang. Tasaan tayo nga agkikita kada Ramon. Jakmet ammo. No naka-enroll no saan pa'y. Kaslaawan isem na nga agadal. Ay, masyanak ang guana. Kasanong no awanton ni Lola na? Dayta nga rudgat. Sana bali. No makitak, ibagak to ti imbagam kanyak. Abay, analiday ka. Di mo ka di kayat dito'y kabambantayan. Saan man? Malagip ko lang tigayem ko. Jakman amo no apay akailiw ko. Ngam jakmat amo, no kasano ka makita. Jakpay amo ti ayan na ita. Nasingpet ka di day agay mo. Una, jak siguro nakapasa iti high school. No saan aga po iti tulong na. Naglaing iti pagadalan. Iso ti pagkupkupyak no adda quiz me.
Nasken adada elek ti panagkayam da. Masapul nga awan ti gayam na itipatan. Oh, apay napaulimak ka. Kwa, pampanunuto lang amin. Awan ka di ti kasukat ti panagkopyam. Kuha. No recess, ilibre kiti merienda na. Ikak pa iti papel na, kanda dumapay akasapulan na iti pagadalan. Saan apod no agayam ti kasta? Ti pod no agayam, ket awan ti kasukat ti maipay na. Saan namat kitya kinid daw? Siyak ti nagdisnudo anang Ted. John, suruan man kit di apumaltog, ti kabarbaro akatwa tayo. At da umadani nga operasyon tayo. Sa dino, boss, makaliksab tayo kadimot lang. Siyempre, nulakat tagbaligi tayo. Isu asuruam dagiti kabarbaro akakadwa tayo, apumaltog. Ariglado, boss. Hindi kay madanagan. Idi naginsayo da ang pumaltog. Nalaing damot. Nalakada makasursuro. Ket, tiagnagan iti Ramon? Nalaing kadimot lang nga pumaltog? Nalaing, boss. Ngam tilamadlaw ko kankwana. Maikulkulang no daduma. Adda ka no kailiw na agayom iti patad. Adula amin day tagayam-gayam. Ibaga malipatan na day jay agayam na ijepatad. Day tamad tibagbagak, boss. Ang di kay madanagan. Ikagumaak aguraan na day ibagbaga na agayim na. Masapul ada tayo lang, ti pamaysana. Nana, umayak man. Adda ko maumay ko idanon kan ni Ramon. Nabayag basitan api manaw ni Ramon, basang. Tsak amutin na panan na. Imbaga na nga umay naksarong karan, ngam di mo't imimay. Anya? Ne, napnapanan na nga rudan, Nana. Talaga ka di asaanen anagadal? Namin ano nga imbagak akaduak amapan again roll. Ngam masadot nga agadal. Ibaga na narigat ka no. Kasta ka di? Kaano nga ta sarong karan na kayo? Dahita ti Jack am mo basang. Da ka di ibagam kankwana. Kwanana, kayat ko lang nga idanon ti imbilin ni Jomar agayami. Natuloy ngamin asimrek iti seminary. Ay na, naggasat day jayon nga ubin. Mayat ti bukasyon anapili na. Ngam ti apukok. Jack amuno sa dino ti ayan na ita. Hello, anak. Nabayag adi ka nakaawag kumusta kan? Nasayatak dito nanang. Da kayo nga kumusta kayo ka ni tatang? Adda ni tatang mo ditoy. Ay na, mailiw kami kan, anak ko. Kailiw kayo mutan. Aganos tayo pa lang nanang. Imbagtulan no anayan ti kinapadik. Kanayon tayo ton nga kikita. No bilang, tama idistino ak dita. Ay, kasanon, no saan adito iti pakaidistinwam. Basta nanang, dumteng to ti pa nagkikita tayo. Ala, kanayon ka nga agan-anad. Uray da kayo mat ka ni tatang. Anadan nyo ti salon akyo. Alang rodan, nanang. Sige anak ko. Bye! Oh, apay day ta cellphone. Awagam ka di dagiti pan nakabagiti lintag. Di ka gararami. Awan mo't lang ti signal ditoy. Kaya't ko kumang-awagan ti gayem ko. Nabayagan adi kam nagkita. Pagan anong tigayam at ibagi na lang tiyam muna. Di na kapay sapulan. Apay kumasapulam ngay. Ang mga nunalipatan na kan. Kastanga-tangag paiso. Awan gayam. Itatanalain kan apumaltog. Adda ka no sirken tayo amay sa apasdak. Dakkel apon shop ken remittance center.
Saan nga ta delikado dayta? Adayo ti police station iti day ti adiso. Nalakalang ti makalibas. Ado ti iskinita ang mabalin tayo alusutan. Agwawaras tayo kalpasan na. Ngem, sigurado nga da CCTV dayjay. Dadaulan tayo pa'y nga umuna ti kuryente. Sakbay asarakan tayo. Tainton makumikom da amang tariman iti kuryente. Igiddan tayo matyagunay. Ay, unay kat dagiti managdakdakasen. Ay, nagbaligid a kano anang serak iti dakkel a pawn shop di takabisira. Nakadamagam. Impadamag ti radyo itay. Ado kano ti alahas ken kwarta anaala da. Ay, simot ti akin ko kwa iti dayjay apasdak. Ay, saan nga agsigsiguro dagita ang managdakdakas. Dumteng tulat ha, ti panagpuluda. Ay, no apay met nga adda kakasta a klase tattao. Dagita ti makuna, arugit, iti kagimungan. Kaano nga ta ang madalusan dagita arugit iti kagimungan? Baligi ti operasyon. Ado tinasamsam tayo. Mabalin tayo manan ti ag-happy-happy. Kastoy gayam kalaka ti amin. Nagbiit ti operasyon. Kwarta adagos. Uray saan tayo anakadal. Nalakat ti agsapol iti kwarta. Nulakat tanatangkan ti duri. Mayat gayam ti kastoy. Uray ka na yun na kastoy. Bumaknang da tao no kastoy laeng. Wan. Saan ka kading agbabawi? Akim mapangkada kami? Sana polos, boss. Awan gayam. Kaano ka di manan ti sumarunong nga operasyon? Saan ka unay nga apurado? Ramon, hinay-hinay lang ako nada. Agina na tayo pa'y. Sigurado, napudot tayo kadagiti pan nakabagiti lintag. Mayat gayam ti kastoy abiyag. Imawag itay ni Jomar. Maibaunda ka no iti adayo a lugar. Manun atawon na iti seminare. Upat atawan iti kolehyo. Santo dandani upat atawan iti kinapade. Ay, dandanin agbalin anay apadi ti anak ta. Kasta ti kunak. Ay, napaot anagyan iti seminari. Ay, agawid ko mapay mo't. Kasano nga ron ang makaawed. Kat kunamat nga imawag. Ta nagpakada ta maibaon iti adayo a lugar. Wen nga rod. Ay, adon a lugar tinapnapanan na. Nubilangan ti tawan. Kasla na unday a panawan. Di ta napupuutan. At ang danigaya man agbalain anay apade ti anak ta. Wen may santon nga agserbi iti Diyos. Dayta tinapili na nga aramiden iti biyag na. Ay na, nagasat ta iti anak ta. Taman mano ti agbalin apade. Kita, uray ko naantan asan abumaknang iti imatang ti tao. Iso ti kapatyan iti imatang ti Diyos. Nakasagana ka din iti papanan tayo a misyon, Brother John? Wen, brother, sapay adayo manan ti papanan tayo ita. Intayo agbisita kadagiti adayo a lugar, amang ibunan nagi iti sasaw ti Diyos. Wen nga rod, brother. Ay, numabalin la ko mga iti lugar mi ti papanan tayo. Tapno mabisitak mo ti pamilyak. Tapno saan ka amarigatan.
Ibilang mo lang nga nakapamilyam, dagiti papanantayo apang ibinglayan, iti sasao ti Diyos. Sabagay, pudong ko na, brother. Mabalin tayo mo't ang makapan iti lugar tayo. Sakbay ti ordinasyon tayo, akaspadi. Ay na, brad, magagaran ako na maordinan kaspadi. Uray siyak mo na. Naan-anayak to na kaspadi. Sumagmamanumot at awan tinapalabas sa panagananos tayo. Matunoy tayo, titartarigagayan tayo. Naimbag abigat yun, Nana. Ada ka din ni Ramon? Ay, sino ka itayan? Saan nga agawawid, basang? Ha? Siyak ni Adela, Nana. Sigod akaadalan ni Ramon. Malagip dakpay siguro. Imayak, tasidag ngamin ti pangisursurwak dito balayo. Kaya't mo asawan. May sakaan aman nursuro ita. Nana. Nabayag basitan ngam sabali ngamin tinagisuruwak. Ita, dito yakon amang isuro. Asidag akon. No nag-eskwela ko mamot ti apo ko. De hadal ko maitan. Kaano ka di tinaudi apan ang sarungkar na kada kayo? Ay, jak matandaan na ng basang. Nabayagan. Di nakmat malagi panjay apo. Sana bale. Takanayon kayong asarungkaran, Nana. Agyamanak, balasang ko. Himbak pa isika. Tamalagip nakpay. Aging gaita. Sumalog tayo kadimanin, boss. At damat imawag kada kayo. Wan, agsagana kayo. Imbagat impormante, abang ko kano ti sumaruno nga operasyon tayo. At kano inaramid data na litisirog. Ijay tayo kano amagna. Nagmayaten ngay no magnatayo iti uneg kitanal. Iranatayo ti rabii, taawan mo trabador. Wen, libre ti agsawar iti uneg ti bangko no iti rabii. Paturugan tayo lang dagiti gwardya. Mabalinan. Milyonaryo tayon ton. Isagana tayo nga roden ti sako, apang ikargaan tayo iti papel di bangko. Nagbaligi tayo. Mabalin nga uray sumardeng tayo pa'y iti sumagmamano a bulan. Kaslag bakasyon tayo niya. O sige, intayo matagpakita iti patad, akas milyonaryo. Mas dao danto, no kasano a nagbalin tayo a milyonaryo. Kasano, brother, agsinatan. Mapan ka iti destinasyon mo, mapanak matan iti destinasyon ko. Uwan, brother. Urayan tan, ti pan naka-ordin ta. Kaspadi. Agkita tantumanan, brother. Goodbye, kat God bless. Kasamat kan ka, brother. Ay, makaawid ak madlangan. Kalatak dananang kantatang. Jak ibagbaga aswang patak. Darasan nyo, isa ko yung dagiti kwarta, tarumwarta yon. Chona, mutuin ti sako a pagikargaan ta iti kwarta. Sige, darasim ti agikarka, tapumano tayon. Ha? Apa yan? Kalat nga da nagsilaw nga umasidag. Naglawag ti nakatutok kada tayo asilaw. Matiliw nga tadaramon, iti dayta agundaway. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Computer Recording Technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon.
Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinatuloy ni Jomar ti simrek iti seminary. Iti sabali a bangir, nakariknamat iti liday ni Ramon, iti kapambantayan. Ingkagumaan ni Jonah apadaksen ni Jomar. Tapno madadaal ti panaggayem da. Iti may sangal daw, maragsakan dagiti bandido. Tanagbaligi da iti panggap da. Ita papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Jonah, yag mo ti sako. Ta ikargak dagiti kwarta. Atoy, tarasom ta pumanaw tayon. Ha? Apa yan? Kalaat nga ta nagsilaw nga umasidag. Ha? Ha? Naglawag asilaw ti nakapaturong kada tayo. Darasan nyo! Rumar tayon! Magna tayo matlang iti tanal! Ramon, tarasom! Ibaklaitan ti sako tarumor tayon. Ala! Umuna kayon! Sumarunuak! Salbagkit di! Di tayo naala aming tadamit ng imay ataw. Pinaturog tayo may dagiti gwardya. Ang mga nuat dapay sa bali a gwardya. Apay ang nagsilaw dagiti silaw. Kat inidap tayo met. Flashlight mo ti inusar tayo. Salbag kayo kiti! Diyo sinigurado ang naidap amin a kuryente! Kasanon na da CCTV. Masigurado nga da. Just kiti. Ala! Intayon kakadwa! Agmanok man tatang. Nanang. Ay na, ay, adakan anak ko. Ay na, apay adi mo imbagbaga nga agaawid ka. Ay na, arakupan ka man anak ko. Pura siyak mata. Agrong tayo. Kailiw kay matuna yan. Jack imbagbaga ti panagawid ko. Ta sorpresahan kayo. Kaano laday di pagsarsaritaan may. Adanda ni agpadi ti anak may. Hangam, ay, adakan. Maorde na nakton, tatang. Kablaawan ka, anak ko. Mabalin ka day. Dito'y kapaylaang. Una, tatang. Ang mabiitak lang, ha? Ijayan simbahan ti pagyanak. Tadda nga rod pagrebengan ni. Ala, anak ko. Da kamin tulangan ti mangsarong karkan ka. Ijay simbahan apagyanam. Nana, ada kayo matititsandaan. Imbag ta nagrana tayo. Ada umay ko ginatang basang. Saan ka di nga adayo ti balayo ditoy? Medyo, Nana. Agluganak pa iti tricycle. Ay, apay nga bin. Do agyan kan ijay balay, kabayatan nga da klasem. Saan ka amarigatan nga agawid, iti binigat kan minalam. Mayat sa ngagpaysua. Tapno addakad kadwayo, Nana. As-asidagak iti pagadalan. Won, total, agmay-may saak mat ijay balay. Di matagaw-awid ni Ramon nga apo ko. Sige, Nana. Alaak pa'y nga rod dagiti gargaret ko. Kat mapanak iti balayo. Ay, agyaman nakpasang. At danto matlaangan kaduak ijay balay. Bakit? Nakasagana ka kadain. Darasam maladaw tan iti ordination ti anak ta. Nasa papaymot. Ay, ang mga nusan napintas ti badok. Ay, kababain mo't kadagiti daduma amang saksi iti pan naka-orden ti anak ta. Agawaam nga rod Ay, danag mun ayala kay mabiitan. Katun tapno makasarita tapay jay anak ta. Sakbay ama ordenan. Ay, agdardaras ka. Ang kita manday.
Baliktad day tapulom. Ay, kita akin ruar tidait na. Ay, day takot nga mit paapura ka paapura. Ay, nagpaisaw. Sige, tabaliktadag. Kas kalaube nga agbadbado. Di mo kitaan nga umuna, sakbay nga agbado ka. Pagyamanan tayo, anak ko. Tanaan anay ka na pade. Ay na, nagmayat akitaan anak kasutana ti anak. Ay, Naragsak kayo kadi, tamaysa ako, nga agserbi iti Diyos. ay unay-unay anak ko. Ay manmano ti makaanos nga agpade. Agasem nga'y tawalo atawan. Kaya't ko timapan iti kasulinikan apas at tilubong. Tapno'y bunan na ko ti sasao ti Diyos, nanang. Ay, tarabayan na ka kumaakanayon ti Diyos, anak ko. Sapay kumata mailisi ka kadagiti mangkon kontra iti bukasyon, anapilim. Buyugan tayo ti kararag. Tapno kasta ti mapasamak, nanang. Wen gayam, iti mabiit. Sumang atak iti kabambantayan. Iti ayan dagiti tao asaan na makadanon iti simbaan. Idanon ko, ti sasao ti Diyos. Ay nabasang makitam ka di da ito'y apagiwarnak. Kita akman, nana. Anya ka di tilinaon ti pagiwar na. Saan ko makaagpaiso da ita, basang? Ni Ramon. Kan adda ka kadwana. Wanted itilintag. Ay, basa man basang, no apay awanted da. Ti grupo da tinabayagan asap-sapulan tilintag. Taag-tatakaw. Kan hulda parda ka no, nana. Ano pang tilintag ti apukok? Ay na, apay akastamot ang tinagbanagan na. Amo na mo't adakas, na ita nga inaramid na. Naala ti rupa da iti CCTV. Namin adugaya man nga adda sinarak da apasdag. Kan adda pa'y dagiti pinara da abus. Kat inala dati kwarta dagiti pasaheros. Kailiw mo kadipay, ti bagbagam agayem mo ijay patad. Diyan ka mo. Nugayem pa lang ti pangibilbilangan na kanyak. Di siguro na mo. Sigurado adi na kan amam mo. Nang runa tamay sakan awanted. Ibain na kan. Anya ti kayat mo asawan awanted? Adda na kaibaga kanyak awanted tayo kano ijay patad. Imbaga, tawan nakakita kanyak idisim malugak. Sino ti pagbagayo awanted? Kasanuan na mo am dayta? Iti kano pagiwarnak, boss. Adda ladawan tayo ijay. Wanted tayo kano. Anya? Karama na kadi iti dayta aladawan? Siyempre, amin tayo. Gapu iti dayta. Saan tayo na makapagwayas ijay patad? Sigurado nga ano panda tayo dagiti pan nakabagi tilintag. Anya ita aramidan tayo, boss. Bayan nyo pa lang dayta. Agsaga na kayo kidni. Tadda sa bali nga operasyon tayo. Intay agagab kadagiti baka kanwang. Anya ti aramidan tayo, boss. Agmaskara tayo. Tayintay agagab itinuang wano baka. Mayat, boss. Agsuot tayo iti bado dagiti agbambantay iti rancho. Di danam namaan amang ngagab tayo. Pangalaan tayo nga iti bado ti agbambantay iti rancho. Nalakalang asolusyonan dayta. Alaan tayo ati bado dagiti agbambantay. Tada tayo ti mangisuot. Ala, agsaga na kayon. Naimbag abigat mo, padre. Sigamat gayam, Adela. Ay, maladingit anak, iti nabasak iti pagiwarnak itay. Wen nga rod. Wanted mo't tantigayom ta. Itigayam balay dati paggiganak. Tapno adda kadwan ni Lola na. Ay, di pa'y kano sinarungkaran ni Ramon. Adda pa'y nakapatong reward iti ulo ni Ramon. Anya ka din di mapaspasamak itigayom ta.
Anya nga ta ti aramidan ta. Numakitak. Isingasing ko asumuko. Mayat nga agpaiso no sumuko. Tapno di dapatayan apaman ang makita da. Wen, bagbaga akto ti gayem ta. Inton makita. Sigagayam, Padre. Ikararaga man ti apo ko. Tapno ba ilisi iti paggad? Kanayon ko nga ikarkararagan, Lola. Ang masapo na tulungan na ti bagina. Nakita kami. Ibagak asumuko. Nagsakitan ti barukong ko amang pampanunot iti apo ko, Padre. Apayakas jay tinagbanagan na. Nagbalin mo ten ama nagdakdakas. Wen nga rad. Apay ang nagbalin na kas Jenny Ramon. No, makita ida ti pulis. Sigurado adida pakawanan, Padre. Isungarot ano makitak. Alukuyak ton asumuko. Naimbag na nakaumay kayo dito simbaan, nanang. Ada nga minapan ko ginatang, iso adim mag-asak. Wen gayam, mapanak iti kabambantayan. Kabalyo ti usarek. Kasta aya. Ay, agan-anad ka Uray diyo iba nga. Talaga nga ganan nadak nanang. Naala, tainak nga ron agluton. Ang mga numabisinan ni tatang mo, ay awan ka nun na no sumagpad. Alang nga ron nanang. Sinalbag dagitapan nakabagay ti lindag. Ang dagit din impatong day ti ulo tayo. Ato lakit iti aginteres, gapo iti reward. Delikado tayo nga roden, no kasta, boss. Sigurado lagi di gapo iti reward. Kapilitan nga aglemang tayon iti adayo akabambantayan. Kapilitan na kasta, no diyo kaya ti matiliw. Aglamang tayo nakasla marabutet. Kasanon ti panagbiag tayo? Di tayo makanti kwarta na samsam tayo. Awan mat aglaklako dito'y ayan tayo. Adda kabalbalayan kita si Dag. Mabalin nga adda tiyang gidita. Angam no makita da tayo. Amangan no ipulong da tayo kadagiti pulis. Nakaturugan dagiti kakadwak. Gaputan na bartak da. Alaak ti paltog ko. Tagpag na pagnaakman iti kakaykayawan. Kita ti ibagbagan ni Chona at Tiangge. Ngam nasken nga agmaskarak. Tapno didak mairupan. Nagsamak iti kakaykayawan. Tila ang dalan ti tao ti adadesdes na. Manmano siguro ti magmag na dito'y. Adayo ti kuna ni Chona akabalbalayan. Ngam magnaklat ta. Aging ga amakadanonak. Kabakiran dito ihem ko na. Nabanlugan ti kabalyok. Agina na kami pa'y. Ken tapno makaarab pa'y ti kabalyok. Ay, mangsapulak no adda ubog dito eh. Tapay no magpay. Garaigi ti kabalyo day jaya. Kat iti asidaglaeng. Ang mga no adda tao nga agbirbirok kada kami. Gapo iti reward. Aginayadak. Kat asit gak tinagtaudan ti garaigi ti kabalyo. Ngam isaganak ti paltog ko. Saan laangan nga agkamkam maliday ta at tao? Tapal tugak at tagos. Adda nga agpaisot tao iti asidag. Payman. Hoy! Sika arupat kwarta. Ingatom dagiti imam. Ket di mo gamden ti agtignay iti takas. Ha? Leh, apay nga ngatok ti imak. Apay ka di, gayam. Ingatom dagiti imam. Siguro, imay ka ditoy. Gapo iti gungguna ang nakapatong iti ulumi. Agbinigbig nga ta dagiti aggayam, anabayag asan anagkitkita. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti maudi apasat ti makalawas a seryetayo anapaulwan. Maudi nga angas.
Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kon computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ita papagayam. Isagot mi kada kayo ti paggibusan ti makalawas a serye tayo a napaulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Sigaro pat kwarta. Ingatom ti imam. No di mo kayat at umayab ti bangabangam. Sino nga taday ta managdagdagas? Apay nga ingatok ti imak kano. Ang kasla ti gayam ko ani Ramon. Ingatom ti imam kunak. Imay kakadi ditoy. Gapo iti gungguna na ipatong iti ulumi. Anya ka di ti basol ko. Tapay nga ingatok ti imak gayam. Saan kan nga agin didi ammo? Ammok aday ta ti gagaram. Mapanak di ta kabalbalayan gayam. Inak ibunan nag ti sasaw ni Apo. Ada kanu ngamin basit a kapilya dita. Agpaiso ka di ti bagbagam. Anya ti pamanagnak mo. Adi ta kabalbalayan ti papanam. Awisan ka. Tao may kamat dumnag. Makitam da ito yung Biblia. Da ito lang ti igam ko apamanagnak gayam. Palubusan nak. Tagpatuloyak di ta kabalbalayan. Agpaisunsamat ti sasawan day di ataw. Inak to kitaan ti ibagbaga na akapilya. Ngam sa anak ngagpadlaw. Amangan no palabog da ito eh. Pumanawak dito yan. Ningataramon day jay. Nakaaramot siguro ti kabalyok. Inakalanan. Tarugyak man ang tagdalyasat. Asidag siguro dito eh. Ti kabalbalayan. Agtala ka kabalyo. Sakayan ka. Tamapantan iti turungan ta. Nakapanawan ti tao amang paltog kumakanyak. Naimbaglangan ta dinak pinaltugan. Agyaman ak iti Diyos. Tainlisinak iti ima dayjay atulisan. Anya ti kunam. Nagpakada ti anak ta. Amapan iti nasulinak a lugar. Wen kano nga rod lakay. Ijay kano ti kayat na apapanaan. Ay, katno awan ti kalsada ijay. Nagadayupay. Adda kano mat aramaten na kabalyo. Pasaray aginanada iti kabalyo na. Ay, imbag no di makasalaw iti managdakdakas. Ay, sapay kumaata saan. Ay, saan mo't siguro abay-bay anti Apo. Ay, unmat kit di Ay, nakaluto ka kaday na. Ay, na mabisin ako na. Wen itaypay. Inak nga ron agga o tamangantan. Ay, panangan matlaangan. Ay, nabanog. Kan mabisinak pa kit din. Imbaglakit din. Tanakaluto adagos tinasingpat nga asawa. Di nakman pasablugan. Nana, panawan kayo pa'y ha? Mapana kung iti pagadalan. Awan ka di ti damag mo. Doan-dan natiliw da ka dagiti kakadwa ni Ramon basang. Awan pa'y mat, Nana. Damag ko, kat madama ka no ti manhan. Ay na, anya nga tan. Diyak pa yan makapangpangan kan makaturturog. Nana, pagkalmaan niyo kumala ang terik na niyo.
Amangan nagsakit kayo. Apay ngay. Apay akas niya itinapasama kiti Apo. Kailiw ko na yun ti Apo ko. Awan pa'y lati maaramidan tayo ita, Nana. Mangnamnama tayo laangan nga iti may nga aldaw. Agpakita ni Ramon. Sapay ko mga rod, tadumtang day nga aldaw, basang. Nana. O sige, panawan kayo pa'y ha. Sangputan kayo tumanan inton aldaw. Oh, Ramon, apay asaan ang mailadawan day tarupam? Anya ka dito pang panunutom? Kan kasangsangpot mo ka di? Nagpagnapagnaaklaan. Madlaw nga da pa kariribukam. Mabalin amamuan. Awan matkit di. Pampanunutak lang ti kasasaad tayo dito. Saan tayo na makasalog ije patad? Mabalin tayo lahat ti sumalog. Basta saan ka ngagpadlaw. Agmas ka. Wan matkit di Ngam, narigat, tadamangan anop kada tayo. Saan mo nga ipalubos nga ano panda ka? Datayo akit di ti mga nup kadakwada. Nada makitak a pulis. Ha? Paltugak adagos. Anya? Ad-ada man na yun ang tibasol mo, no kasta ti aramidam. Nay, anya ka diti pakariribukam. Sumagmamanungal dawen anapan ti anak ta iti nasulinak a lugar. Ay, kumusta nga tamot ijayon? Saan ka kadi nga aglidliday? Inanusam ana isina kadata ti anak ta. Itilas o ti walo atawan. Sagpaminsan pa'y nga agawid ide. Itapay tal daw laang tinaglabas. Ay, diferensya, iti adda ijay seminary. Awan ti dakis ataw ijay. Hingam hitinapanan na ita. Ay, di taamaw ti kasasaad na. Sa bagay, ngam saan ka kading agdandanag? Awan maitulong ti panagdandanag mo. Ay, saan ko nga ron maikat ti panagdanag ko? Nangruna kat awan apulos ti amam mo na ijay. Addan tumaamam mo na ijay. Dumlawak man kini Ramon. Kaslad na pakariribukan na launay. Pasarayag sanay. Enton kuan, tumakder sa agtugaw. Di na magkuita yun, boss. Kuna na ang masikuran ka no. Saan tayo ang makasalog igay patad? Day takadilang. Anya ko mano saan tayo makasalog? Agbiag tayo latamot dito kabambantayan. Di nan sa amo ti agbiag dito kabambantayan. Kaya't nan sa ti agsaba igay patad. Awisan nyo kit di. Taing kayo manen mangagab iti partyan tayo. Ay sus, delikado boss. Napudot pa'y lang tilintag kada tayo. Madama ka no ti manhanda kada tayo. Oh, sinalbag dagitapan nakabagitilintag. Kasano kumamakasangat da dito'y kabambantayan. Kat nagdadakal matibuksit da, ha? Di dalakit di maanusan ti sumangat dito oy, boss. Adayo tayo iti patad. Nasamag pa'y ti kabakiran. Kakadwa, agsagana kayo. Tayin tayo manan agagab iti partyan tayo. Boss, saan ka di adelikado? Ita, mampay, John? Apay, pimintas ka din. Takas lang mabuting kamatan. Ni boss mo, anya pimintas. Nataar ko naman. May mayat adanggan. Nataer, no naalibtak. Ngem no mabuteng. Nataer, kunam kadipay. Napintas tanalapit. Kunak lang matdayjay. Sikamot, boss. Iti anyaman ng oras. Nakasagana.
Awan ti kabutang ko. Kasta tinataer. At damat armas tayo. Apang laban tayo kadagiti kabusor. Kanadasaka tayo at umaray. Sabagay mat kiti, boss. Oh, Ramon, agsagana ka, tadapag na tayo. Agpambarak. Tainak si iman tipadi. Anapan ije kabalbalayan. Uy, Ramon, di na ka dinangaga. Ang paya di ka sumungbat. Ha? Adda ka di imbagam. Nasakit nga min tilapayag ko. Tada simrek itay. Ha? Kan nasakit pa iti ulo kan tiyan ko. Agkakapsutak. Oh, Ramon. Apay ang nakatugaw kapay laing dita. Sumalog tayon. Tayin tayo agagab iti partyen tayo. Kuha, boss. Sa anak pay laing ang makaumay ita. Madmadi nga min tiriknak. Inton maminsan laangan ti isusurot ko. Ang mga nusika mo ti agbalin abalasang tayo dito ay. Ala, agbati ka nga rod. Pasensya pa lang, boss. Madia talaga ti pagbagik. Ha! Kapoy ka. Namuam lang awanted ka. Nga magsakit kan. Ha! Kapoy ka talaga. Simalugan dagiti kakadwak. Mapanak iti kabalbalayan. Tasapulag ti ibagbaga ti padi akapilya. Alag ti paltog ko. Kan agmaskaraak. Tapno awan makailasin kanyak. Ngem no madlaw ko. At igunggo na nakatuon iti ulok ti almaninday jay aganggan na et. Kudasekon. Mapanakon iti ibagbaga na akabalbalayan. Itamampay ang nakalukat ti gate ti rancho. Kan awampay makita gwardya. Nagasat tayo no awan ti gwardyang, boss. Nawaya tayo asumrag kan rumwar. Wana. Anya, sumrag tayo ka din. Intayon. Kakaiso ng awan ti agbambantay. Amang ano nakaturog da. Swerte tayo kakatwa. Huwag nagpiso, boss. Agawaan tayo. Sumrag tayon. Ha? Ha? Boss! Bigla nag-recap tigig. Apaman ang nakastruck tayo. Abayan. Adumat ng terumkwas ang nagtagi armas. Ay, sus! Ha? Delikado tayo kakatwa. Ay, sus! Awang kantik na itidakas kada kayo. Nakapatulong na kitipaltugpi kada kayo. Ay, sus. Ay, boss, kasano da ito yun? Ipabayo na kiti armasyo. Pan nakabagi kami tilintag. Kwa. Apo pulis. Pagsasaritaan tayo daytoy. Mano ka di agatad ti kayat yo. Paiso da ito, Apo Pulis. Nalakalang ang pagsasaritaan da ito. Ipabayo kiti armasyo. Ket di ka agtignay itidakas. Tapno awan ti mapasamak arangan. Boss, kasanon! Nanganggo ka di, tidamag iti radyo basang. Ada kita iti banyo, nana. Anya ka iti damag? Natilew ka no, ba't nagiti managdakdakas? Ha? Karaman ka din ni Ramon? Saan akaraman tinagan na iti imbagada, basang? Sa bahali nga taagrupo, tinakikapangan na. Tinasayaat, mapantanto ijay presinto, nana. Kitaan-tahan no karaman ni Ramon. Ay, alaman nga ron, basang. Kaduan na kamapan iti ayan dagiti pulis. O sige, ingkay nga ron ang pulisan. Tamapan tayo, nana. At dangagpay so kapilya ditoy. Ken adda basit akalapaw iti asideg. Masirip ko tiganggan na et. Babaen iti diding abolo. Lampara ti silaw na. Ket ha. Pudno ka diti makitkita ka. Ni Jomar tiganggan na et.
siripag ti aramiden na. Ha? Agkarkararag. Idagkat ko ti lapayag ko iti diding. Tapno mangeg ko ti karkararag na. Diyos ko, ilisim ko matigayam ko ani Ramon iti anyaman na paggada. Silawam ti panunot na tapno agbalbaliw. Panawan na kumandag iti kakaduhana. Ket agsubli iti gimong. Sapay ko matagkita kami. Napudno gayam ti gayem ko kanyak. Ibatik ti paltog ko dito ruara. Kat sumrekak iti ayan ni Jomar. Ita, lukatak tiri daw ti kalabaw. Sino ka? Apay ngayon mo nagka iti kalabaw ko. Siyak da ito'y, gayam. Mailiwak unay kan ka. Kunak no nalipatan nakkas gayam. Di ka pulos malipatan gayem. Uray na ginadayota. At dakalat ta dito'y pusok. Hanggang, apaya sa balit ti sinurot mo adan na gayem. Sumuko ka langan. Ngam ti mapaltugan ka. Agbalbaliw ka kuman, gayem. Mapatgam ka diti dawat kung agbalbaliw kan, gayem. Naladawon ti aming kanyak gayam. May sa akon awanted. Kat saanin a maibabawi pa'y. Diyak kayat ti maibalod. Ngam, imbag, numakulong lang ang makita da ka. Ngam ti mapaltugan ka. Dead or alive ti order da kan kagayam. Uray dead or alive. No saan ak nagpakita katakwada. Awan mo't lang ti mapasamak. Pangasim, sumuko ka langan. No sumuko ka, awan ti makaala iti reward nga impatong da iti ulom. Ne, nagranata mo't dito'y kabakiran, gayam. Sumalugak ita iti patad. Taramidak ti maudi nga ibagbagak. Iso sumalugak. Taanawaan ka kuma iti plano mo aramidan. Taimbagakon. Naladawon ti amin para kanyak. Awan ti maladaw. Basta agbabawi ka. Pakawanan na ka ti Diyos. Saan mo liplipatan nagiti talo arumbang abaliksam. Ket si dadaan ti Diyos sa mang pakawan kan ka. Basta napasnag ka. Anya day taatalo abalikas. Oh, Diyos ko. Pakawanan nak. Dagita tinabilag abaliksan ti may sama nagbasol. Ay, sige. Balik sakto. Inton madanon, gayem. Saan mo kuman nga itantan? Ita kuman gayem. Di tay ammo dagiti pasamak. Sige gayem. Umuna akon. Hi! Ya! Ya! Apay nga agburang itmutan ti kabalyo ti gayem ko. Kaslad da kinabutan ti kabalyo na. Natinagmutan ti gayem ko ti rangkes. Indakitaan! Darasak! Lumaban ka gayem! Napigsa ka! Di mo liplipatan ti imbagak at talo anabilag abalikas. Gayem! Gayem. Dara-dara ti ulom, Ramon. Diyos ko, di mo ko mabaybayan to'y gayem ko. Ramon, lumaban ka! Diyos ko. Pakawanan na. Ramon! Pangasim, lumaban ka. Agbyag ka pa itinaunday. Tapno may pakitam ti panagbalbaliw mo. Awanan ni Ramon. Nagsalungay ngayon ti gayam ko. Diyos ko. Iti maudi nga angas ni Ramon. Naibalikas na ti panagkindaw na iti pambakawan mo. Diyos ko. Awatan ko mato'y gayam ko. Di ta pagarayam. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo.
Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kon computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.